Nan bujang-bujang kan harus manggaya. Honda harus gagah. Gaya steady, baberang. Ang ndak. Jan mode itu bana, kawan. Rasaki bana yang alun. Baa lai. Malang nasib yo. Ha. Ayo Kanti, mintak rokok Kanti agak sabatang lah. Rokok wak abih. Pandai.